الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله. Тховсалера къамел: ما يكثر السؤال عنه في شهر رمضان. МаргӀий баттахь дукха хьолахь хоьттуш долчу хӀуманах лаьцна. Ду вай жайна яздинчо, حفظه الله, дийцаре дуьллуш дерг. Иза تبييت النية من الليل. Иза буьйсан ният дар. Кханенна, кхана догӀуш долчу маргӀий денна тховса ният дар. وهل يجب تبييت النية لكل يوم؟ Парз дуй, важиб дуй, тӀедоьжна дуй хӀора денна и ният хилар бохуш долу хӀума ду жайна яздинчо дийцаре дуьллуш дерг. يجب تبييت نية الصيام من الليل في صوم الواجب. Парз ду, парз долчу маргӀана кханенна ният тховса буьйсан, и де дӀадоладалле, ният дар. ومن ذلك صوم شهر رمضان. ТӀаккха цунах ду-кх маргӀий баттахь ният дар. لحديث حفصة رضي الله عنها, Хьафсатас дийцина долчу хьадисан тӀе а доьгӀна, АллахӀ реза хуьлийла цунна, أن النبي, пайхамар, صلى الله عليه وسلم، قال, элира: من لم يجمع الصيام قبل الفجر فلا صيام له. Са тасале, са даьржале, Ӏуьйра ламаз хан хилале, шен маргӀийна ният ца динарг, я шен марха кхаба ойла ца хилларг, فلا صيام له, цуьнан ният дац аьлла. Пайхамар, цуьнан марха дац аьлла, хьадис ду пайхамар, عليه الصلاة والسلام. والحكمة من اشتراط تبييت النية من الليل, тӀаккха и буьйсан и ният дар, кханенна оцу денна ният дар, цуьнан хьикмат, хьекъалал, мудрость, оьрсийн маттахь аьлча, هي أن يكون جميع النهار مشمولا بنية الصوم. Иза и дерриге де, и марха, парз марха хилча, и дерриге денна хила дезаш ду и ният. ТӀаккха и де дӀадоладалле дина хила а деза иза. لأن الصوم إمساك بنية, хӀунда марха, иза дона цхьана хӀуманах юхакхетар ду иза, ниятца. ولذلك لا يشترط هذا الشرط في صوم النافلة, амма суннат долуш долчу мархина, цунна и де дӀадоладалле и ният дина и ца хиллехь а, магадо суннат марха кхаба. Масалан, ахь и марха догӀуш долу хӀума оцу юкъана, ахь и хьоьгара даьлла ца хилчахьана, масалан, Ӏуьйра ламаз динчул тӀаьхьа цхьана сохьтана я шина сохьтана дӀавижина стаг, юха хьалаьттина иза. Кхин мелла а вац, и хӀума кхаьллина а яц, цо суннат марха кхаба дагадеа-кх цунна, тӀаккха мега цунна иза, мега, эццигахь дуьйна ният дина, кхидӀа суннат марха кхаба мега цунна, пайхамар иштта кхаьбна иза, عليه الصلاة والسلام, мага а дина цо иза. Амма парз марха, дона, цунна и де дӀадоладалле, цунна ният дина хила деза. والنية تتبع العلم, тӀаккха ният оцу цхьана хаарна, Ӏилман тӀаьхьа догӀуш хӀума ду-кх иза. فمن علم أن غدا رمضان, тӀаккха хӀинца кхана мархий бутт бу дӀаболуш, или кхана мархий баттахь кханенна де ду. ТӀаккха ومن عادته أنه يصوم الشهر, тӀаккха и мархий бутт кхобуш ву-кх и стаг, дона, шен даима. فقد بيت النية من الليل, тӀаккха цуьнан ойла хилла-кх оцу буьйсанна дуьйна и марха кхаба. ومن قام للسحور فقد نوى, тӀаккха сухьур дан Ӏуьйкъана яа ма яа хьалагӀаьттина иза. Иза ният ду, цуьнан ният хилла хьалагӀаьттина ву-кх иза. وينبغي عدم التشديد في مسائل النية, тӀаккха эцу хӀуманна тӀехь, эцу ният дарехь, цхьа гуттар а цхьа чӀагӀдина хила дезаш дац и хӀума, لأنه يقود إلى الوساوس, хӀунда а оцу хӀуманах адамна дукха хьолахь васвас хуьлу цунна. ЧӀагӀдина хила дезаш дац и бохург, цуьнан ният хила дезаш дац боху маьӀна дац иза. Амма, дона, хӀинца оцу ниятах вай болуш болу кхетам цигахь, дона, дуккха гӀалаташ карадо нахехь, дона, уьш вай эца билгалдохур ду, иншааллахӀ. Цигахь и цхьа багахь ният дина хила дезаш или цуьнан, цо цхьа хӀума, цхьа дагалаьцна, дона, цхьа, и дерриге иза цхьа, цуьнан цхьа формулировка, проговорить дина коьрта чохь, дона, иза кхана догӀуш долу Рамадан дийнах парз марха кхаба, дона, бохуш, иштта цхьа формулировка хила еза бохуш, цхьа иштта оцу кепара чӀагӀдина хила дезаш дац и хӀума, дона. Ният иза вайна ма-хаъара ойла ю, цхьа хӀума дан кхоллуш ойла ю иза. ТӀаккха и ойла хьан хиллехь, кхана ният, кхана марха кхаба хьан ойла хиллехь, ният дина-кх ахь, дона, ахь багахь ала дезаш хӀумма а дац. Я хьуна тӀедиллина а дац и багахь алар. Ният вайна ма-хаъара иза коьрта оцу Ӏамалан тӀум ю иза, цуьнан бух бу иза. Оццул коьрта долуш долу хӀума иза багахь ала дезаш иза хиллехьара, оцу хӀора хӀуманна шен-шен, дона, ният долуш ву, цуьнан шен цхьа формулировка а йолуш, оьрсийн маттахь аьлча. Цхьана дешнашца и билгалдаккхар. Иштта хила дезаш хиллехьара, и оццул коьрта долуш долу хӀума Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, массо а хӀума вайна билгал дина волуш волу, иза вайна билгал ца доккхуш дитина хир дацара. ТӀаккха хаттар ду: هل يشترط تبييت النية لكل يوم أو أم يكفي أن ينوي أول الشهر؟ МаргӀе бутт дӀаболалуш ахь, баттана ахь ният динехь, цунах кхачам бу, я хӀора буьйсанна а кханенна карладоккхуш хила деза и ният? هذه المسألة محل خلاف بين الفقهاء. Ӏеламнахана юкъахь къовсаме ду и хаттар. فالمذهب عند الحنابلة, имам Ахьмадан мазхӀабехь болчарна гергахь, أنه لا بد من نية لكل يوم, цара хӀора денна догӀуна ният карладаьккхина хила деза боху. والقول الراجح, амма нийса долуш долу дош жайна яздинчо, لا يشترط النية لكل يوم, шарт яц, бехкам бац, условие яц иза, хӀора денна и хила деза боху. وإنما يكفي أن ينوي أول الشهر, нагахь санна цо бутт дӀаболалуш, цо и мархий бутт кхаба цуьнан ният хиллехь, оцу баттана кхачаме ду иза, боху цо. إلا إذا قطع الصوم لعذر فلا بد من تجديد النية. Нагахь санна цуьнан и цхьана хӀуманах, цхьа хӀума бахьана хӀоьттина, юкъардаьлла и дац, масалан, цомгуш хилла марха даста дийзи цуьнан. Я догӀуна цхьана гена некъа волуш догӀуна марха даьсти цо, ца леци цо. Я догӀуна зударий ламаз ца деш долу денош даьхкина догӀуна марха юкъардаьлла, тӀаккха цул тӀаьхьа и бахьана дӀа а даьлла, юха и ният, юха и марха цо карладоккхуш хилахь, юха шен марха кхаба и дӀаволалучу хенахь, эцу меттигехь юха карладаккха дезар ду цо шен ният. Амма цхьана хӀумано цуьнан юкъардаьккхина и дацахь, иза догӀуна кхачаме ду, боху жайна яздинчо, баттана кхачаме ду иза. ТӀаккха юха доьрзу вай, вай хьола тӀе догӀуна, и ният бохуш долчу хӀумангахь дуккха цхьа цакхетамаш бу вай, я харц кхетамаш бу вай, ният бохург цхьа багахь ала дезаш, цхьа дешнашца билгал яккха езаш, цхьа формулировка ю аьлла хеташ ду вай догӀуна. Иштта кхетам бу-кх вай догӀуна. Амма шарӀо цхьанна меттигехь догӀуна, и Къуръан аяташкахь, я пайхамар хьадисехь, Ӏалайхиссалату вассалам, вайна догӀуна цхьанна меттигехь оцу хӀуманна иштта и дешнашца ала, ламазан иштта ният, я марханан иштта ният догӀуна аьлла, цхьанна меттигехь метта карор бац вайна. Ният иза, хьалха ма-аллара догӀуна, иза ойла ю иза, цхьа хӀума дан адамийн кхоллалуш йолу ойла ю иза. ХӀинца ахь нахе догӀуна цхьа дика ламаз дуьйцуш, я догӀуна цхьа суннат марха дуьйцуш, я муьлхха цхьа йолуш йолу цхьа Ӏамал ахь йийцча, дуьххьале церан хаттар хӀун ду, ният муха хила деза? И хаттар кхоллало цуьнан, хӀунда цу хьокъехь цхьа билггала, цхьа багахь ала дезаш, цхьа дешнаш ду моьтту цунна иза. И хӀума дан хьан ойла хилчахьана цунах кхачам хилар догӀуна ца хаьа цунна, тӀаккха цуьнан хаттар и багахь хӀун ала дезаш. ТӀаккха дуккха а меттигаш карабо хьуна, ният муха дан деза ца хиъна, дисира шен иза догӀуна, и Ӏамал ца йира ша, и марха делахь, и марха ца кхобуш яра, я цхьа ламаз делахь, я иштта Ӏамал елахь догӀуна, и ният дан ца хиъна, и цунах хӀун ала деза ца хиъна, дитина цо и хӀума догӀуна. Боккха бохам бу иза. Цундела боху вай, ният хьан цхьа хӀума дан ахь хьан кхоллаелла йолуш йолу ойла ю иза. Ӏеламнаха олу догӀуна, ният доцуш хӀума вайна тӀедиллина хилча, вай далун доцуш долу хӀума дара иза, хӀунда ойла а йоцуш цхьа а хӀума ца до-кх вай. Ша набарх деш долу цхьа хӀума доцург и ша ду, амма адам ша сема а долуш, кхетам чохь а волуш, цхьа а хӀума деш вац хьо, и хӀума дан ойла а йоцуш. ТӀаккха хьо ламаз тӀе дӀахӀуттуш хилча, масалан, делкъа ламаз тӀе дӀахӀуттуш ву хьо догӀуна, эцу ламаз тӀе дӀахӀуттуш, и деш долу ламаз, хьуна и хӀун ламаз дан хууш хилчахьана, хьо оцу тӀе и ламаз дан ойла йоцуш тӀе дӀахӀуттуш ву хьо тӀаккха. И ламаз дан ойла хилла-кх хьан, ният хилла-кх хьан, цунах олу и ният. И ният бохург цхьа хӀума дан ойла боху маьӀна ду цуьнан. И ойла цуьнан меттига дог ду, догӀуна даг чохь кхоллалуш ду и ният. Амма багахь догӀуна ахь дешнашца ала дезаш догӀуна, цхьана меттигехь хьуна догӀуна Къуръан аято я пайхамар хьадисо, Ӏалайхиссалату вассалам, хьуна тӀедожийна меттиг бац. Оцу хӀуманах кхета деза вай догӀуна, цхьа муьлхха а хӀуманна къаьсттина догӀуна оцу дешнашца ала деза моьттуш догӀуна, и хеттарш хуьлуш ду вай даима, вайна юкъахь ду-кх и хӀума догӀуна. Амма догӀуна хӀокху жайна яздинчо дуьйцуш дерг, хьафизахуллахӀ, догӀуна цо догӀуна я хӀора буьйсанна кханенна аьлла ният до цо, я догӀуна марха кхаба, мархий бутт кхаба цуьнан ният хилахь, цунах тоам бу бохуш долчу хаттарна жоп луш цо нийса долуш долу дош, цуьнан берриге мархий бутт кхаба цуьнан ният хиллехь, цунна цунах кхачам хилар ду кхо нийса лоруш дерг. Ткъа эцу къовсаман юккъера аравалархьама, иза даима уггаре гӀоле йинарг ду, оцу къовсаман юккъера хьо араволуш йолуш йолу ойла. Иза хӀун ду, хӀора буьйсанна ахь ният дохьуна, иза хьайн дагалацар ду-кх. Багахь ахь хӀума ала дезаш дац, кханенна а дохьуна марха кхаба ният ду-кх хьан. Амма дохьуна баттана кхаба хьан ният хилла, цу тӀехь тӀом бина хьо иштта дӀавоьдуш велахь, иза дохьуна жайна яздинчо нийса лору иза, нийсох долуш долу дош ду бах цо. Дика хууш верг Аллаху табарака ва таӀала. Иштта и дара вай тховса дийца леринарг. Сийлахь волчу Аллаха ша реза волчу кепара марха кхабарга массарна тавфикъ лойла вайна. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله.